Shalom bakuzi ba Kenite TV ndoge kora musamoro Imana niza ko muguwe neza gitubwana musanzu munzi nitwa Pastor Ciza. Yes, ikiganiro ni Imana niyo buhungiro. Shima Imana umunsi w'ubwiza Imana yongeye kuduha kugira ngo tuganire ku majambo yayo. Haleluya. Ndiza ko Imana ishikaye kwazigama kandi murazi ko ndabakunda cyane abantu bose tubwana muri Kristo Yesu. Mwe mu Imana ashikaye kwishurira amajambo y'Imana, ashikaye kwishurira iby'Imana igomba, bushikaye kubaho ubuzima ufatanye n'Imana yacu. Haleluya. Tusumuneze mwinshi cyane udasanzwe ukuntu twama tuganira ku majambo y'Imana kandi hakaza impinduka ku buzima bwanyu. Pempote ikibazo ufite, pempote ubutwaro ufite, ugiye kwihangana cyane. Ndazi ko Imana yacu izi kugira neza, Imana yacu izi guhindura ibihe, Imana yacu izi guhoza. Haleluya. Mantiko ragoso pataya hamwe niyo twashaka gusenga Imana. Data, in the name of Jesus twagushimiye twakugitondo cy'ubwiza duhaye kugira ngo twongere tuganire ku majambo yawe. Wizina rya Kristo ndadeka bidasanzwe ku buri tugiye kuganira mu izina rya Yesu. Imitwari yatibuka, ingwara zirahunga, ingorane zirahunga, ibintu byacu ndabyizeye mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Haleluya. Bantu y'Imana nizeye yuko mushikara gufasha ku majambo y'Imana, ushikara kubagezaho hamwe n'ivyo turibuka ikigwa turimo mino yinga. Niza ko kiko kibafasha cyane. Turi mu kigwa kivuga ngo uburongozi bw'Imana cyangwa kurongorwa n'iki n'Imana. Kubera iki nazanye iki kigwa, shikara kwasiguriye mpamvu nazanye kino kigwa, nuko we ubwawe imbere yawe ubona everyday ubona umwanya ugezemwo, ariko numenya umwanya uri imbere, umenya ibyo urimo muga ibizobejo ntushaka kubimenya. Ariko impamvu nagusaba kwinjira mu burongozi bw'Imana, ahantu urongorwa n'Imana ntujya aho ugomba kuja, ariko ukaja Imana igomba kuja. Mbega ni kubera iki wowe uno munsi ubaye ubunyene ufatira ubunyene ubona uyu munota n'isegonda ugezeko, ariko isaha iri imbere iza kuba ntavyuzi. Ariko mwewe w'Imana wewe arazi biza kuba, arazi ibyabaye ejo, arazi bizoba ejo, arazi ibyabaye umwaka uheze, arazi bizoba umwaka uza, arazi bizoba imyaka yose usigaje minose. Ariko wewe ubona ibinyene ugezemo gusa. Niyo mpamvu uburongozi bw'Imana turabukeneye everyday. Turakeneye uburongozi bw'Imana mu buzima bwacu, turakeneye kwama twumva ijwi ry'Imana, turakeneye kuganira n'Imana kugira ngo tumenye hariya tujye kuja. Mbega mpemu w'Imana yaturekuye kujayo, bino tugiye gukora, mbega mpemu w'Imana yaturekuye kwikora, aratwemerera kwikora. Doke we wabona ibyo ugomba ukore, muga ntumenye ibiza gukurikira ibyo wakoze. Rementa ariko Imana yacu yamana ibyiza, yamana ibyo nta Imana ikora kibi na kimwe. Umuntu yigaze ko maze ati mbega pasta ijambo ry'Imana ryiza nirihe? Nabwiye ati ijambo ryose ry'Imana rivuye mu kanwa k'Imana yose yamara ryiza. Imana ntiyicuza ibyo yavuze. Praise God. Haleluya. Nawe uburongozi bw'Imana turabukeneye iminsi yose. Wewe nk'umuntu ushaka kuvuga ijambo muri aka kanya, ubundi mwanya ukiraza ati mbega rino jambo narivugiye iki? Ariko Imana yacu igivuze rirahamye iteka ryose, ntiyicuza ngo navuze nabi. Nawe ndakubwira ngo uburongozi bw'Imana burakenewe ibihe byose. Ikindi naco impamvu tukeneye uburongozi bw'Imana, iyo Imana ikirakurongora umudoke abansi bo kwiyenda ngo baguteze imitego, kumbi iyo mitego nta muri yotega umutego umuntu ariko arongorwa n'Imana. Nigeze kubwira umuntu umwe ati iyo umuntu yahamagawe n'Imana ntuze wigere umwitambika, nubwo wabona ari mu buzima bubabaje ntuzozane amajambo yo kuvuga nabi, ko umuntu wese ari muri porogaramu y'Imana igihe cyose yamatangaza abantu, ibimuba ko bitangaza abandi. Rimante keba nawe niba muda gukomunika kino kintu ngo rekana n'ibindi byose, urekane n'ayandi mayeri yose, ariko uhitemo uvuga ati nahisemo ijambo ryonyine, nahisemo kwiringira Imana, nahisemo kurongorwa n'Imana, nahisemo kwizera ijambo ry'Imana gusa umukoro kwizera ibindi bintu, nahisemo kugendana remeka kaba rimesire. Tubaze sobe ijambo ry'Imana, dufate Bibiliya zacu utayifize nawe muri cyane cyane. Dusome muri Zaburi 31 ndasoma umurongo wa 3. Harambwira ngo kuko ari wewe gitandara ko ari wewe gitandara canje n'igihome kinkingira, nuko kubw'izina ryawe unje imbere undongore. Praise God. Haleluya. Nakunda Dawidi yaratahura icyo bita kurongorwa n'Imana. Dawidi yari umwami, yarafise abansi benshi bagwana, yakunda kuja mu ntambara. Muga Dawidi yaramenya neza ati ndiko narongorwa n'Imana, abansi bazokaza ngo baciye hano kugira ngo banderere hano. Muga Imana nayo izo yamaze kunyereka ati nawe cangaha hama uraza kubamara bose. Praise God. Haleluya. Mama ndabwiye ngo igihe cyose unarongowe n'Imana nta kintu
kimuzibira, nta kintu kimuhagarika. Nanjye ariko ndadekara ngo uburongozi bw'Imana buri kumwe nawe mu izina rya Yesu. Hamwe n'ibyo nta hantu namwe uzora na blockage, nta gihome kizokuzibira, nta muntu azokuzibira, nta kamba izokuzibira, kubera uburongozi bw'Imana buri kumwe nawe. Dawidi rero hano avuga ngo kuko ari wewe gitandara canje, kuko ari igitandara canje. Avuga ngo kuko ari wewe gitandara canje, aho yavuze iki? Iyo tuvuze ngo igitandara canje, Imana ni igitandara canje, turamenye tuvuze igitandara duca tumva ko igitandara tukigeranya n'ibuye. Muri make ni ahantu hagumye, ni ahantu hakomeye. Avuze rero ngo uri igitandara canje, gisigura ngo ni wowe mpagararako, hama abandi bariko baranyika, nubwo abandi bonyika, muga jewe nitega ko ntanyika, kubera ari wewe gitandara canje. N'abandi botambuka hama bakarobera bakarengerwa, ariko Jesi ndengerwa kubera Uhoraho niwe gitandara canje. Gisigura ngo nta handi, nta bindi byizigiro byiwe, nta handi abona, nta handi yizera ahagaze, nta handi yasize dokeye, nta handi yaryamikiye ibyizigiro byiwe, yabiryamikiye ku Mana. Nawe nariko nakubwira ngo ntukaryamike ibyizigiro byawe ku mangazine yawe, ntukaryamike ibyizigiro byawe ku bana bawe, ntukaryamike ibyizigiro byawe kuri konti yawe, ariko ryamike ibyizigiro byawe kuhoraho Imana. Ko Imana niyo idahinduka, ibindi byose byohinduka, ibindi byose byokuvaho. Nigeze kuvuga kano gakuru, bwira umuntu umwe nari mfatiye ku gihe kiri aho, sinzi igihugu uherereyemo, mugaye kambwiye ngo hano iwacu mu Burundi hari igihe isoko yasha, isoko yo muri ville imaze gusha, abantu benshi baragize ikibazo cyane, abantu bagize ingorane, ariko hari abantu basanga ibyabo byose ikintu bizera kizotuma babaho niko ibyo bidandazwa bafise muri iyo soko. Icyo gihe iyo soko imaze gusha, habaye ingorane nyinshi, abantu benshi baturubuye, abandi benshi barasara, abandi benshi babaho nyene nk'abatakaje ubwenge. Imana ihimbaze cyane. Mugacene amenye neza, ego birababaje kuba yahishije ibintu, birababaje kuba yatakaje ibintu yarafise bigatakara byose, ariko hari ikindi kintu kimwe nigeze kuvuga ngaho nyene. Gomba ati wigeze kuvuga iki ngaho, hari ikintu nigeze kuvuga, ndavuga ati burya ikibazo gikomeye cyane cyabaye bivana n'ibyizigiro by'uwo muntu. Mbega uwo muntu nimba yari yafashe umutima wiwe wose akawumatanya n'ibyo bidandazwa, gisigura ngo ibyo bidandazwa bihiye ava kugira ikibazo gikomeye cyane. Ariko rero nimba yakwizera ati nta bino bidandazwa ndabifise, ikirengeye byose ni Imana afise, umutaho ukomeye cyane ni Imana yanje, kandi Imana n'umutaho ndahomba abantu ngo yango niba wizera Imana menya ngo abandi bazohura n'ibibazo, ariko wewe urahamye. Niyo mpamvu Dawidi yavuze ngo Uhoraho wowe igitandara cyane. Nanjye rero kugira ngo urongowe n'Imana, Imana ikujyana ni heza, kandi Imana izogushikana amahoro. Ntugate ibyizigiro kubera Imana yawe ihari, ntukihebure kubera Imana yawe ihari. Menya neza ngo imbere ni heza. Mwarahizeho cyane, mugira umunsi mwiza. Reka dusenge. Imana Data mu izina rya Yesu, turagushimiye cyane ko ubana natwe, turagushimira uburongozi bwawe kuri twebwe, turagushimira uturongoye neza, udutwaye neza, twizeye ko ibyo tuvuze ko byose atawe bihagarika zobishikamo amahoro. Ndasenga umuntu yakafashe umwanya, yafashe umwanya wo kunyumviriza, ndareka ibitangazo tumiza kuri we. Uyu munsi uri mwiza ndawuhezagiye mu izina rya Kristo Yesu, amen. Arahezagiye good.